La comparaison. Qu'est-ce que ça veut dire la comparaison? La comparaison rapproche deux ou plusieurs éléments à partir d'un point qui leur est en commun à l'aide d'un terme comparatif. La comparaison اللي هي المقارنة كنستعملوها باش كنقارنوا ما بين deux éléments عنصرين أو لا مجموعة من العناصر كنقارنوا بيناتها اللي كيكون عندهم واحد التشابه في واحد النقطة معينة واضح؟ جيد أو et on utilise comme tel. Très bien. Très bien. Bravo. Très bien. Alors maintenant, je vous donne une phrase, un exemple d'une comparaison. De la comparaison. On dit ce bébé est sage comme une image. Ce bébé est sage comme une image. Alors هنايا كاين عندنا تشبيه شبهنا لو بيبي باش pourquoi quel est le point commun شنو هي نقطة التشابه اللي كاينة بيناتهم comme ماشي هي نقطة التشابه هو le terme comparatif هو اللي كنستعملوه et le terme comparatif. هذا لو تيرم كنستعملوه فاش كتكون عندنا المقارنه. Alors هنا في هذه الحاله ce bébé est sage comme une image. Très bien. Le point commun هو sage, la sagesse. اتفقنا؟ Alors إذا قارنا لو بيبي مع ليماج واستعملنا لو تيرم comparatif pour comparer entre le bébé et l'image. واحد le point commun اللي هي très bien la sagesse. Bien. Alors كنستعملوا comme le terme comparatif comme ou bien tel et ainsi de suite. Alors بالنسبة les comparatifs ou superlatifs. On a deux types, les comparatifs et les superlatifs. غادي نتعرفوا عليهم بالتفصيل. غادي نتعرفوا على les comparatifs ونتعرفوا على les superlatifs. واضح؟ Alors, les comparatifs ou superlatifs peuvent exprimer un rapport d'égalité يعني كيكون d'égalité تساوي ou bien supériorité ou bien infériorité. Très bien. Alors, pour faciliter la leçon, je vais tracer un tableau. هذاك لو طابلو غادي نعطيو فيه المعلومات كامله على la comparaison. Merci. Alors قلنا كاين عندنا les comparatifs et les superlatifs. غادي نبداو les comparatifs et les superlatifs. Les superlatifs. عندنا بالنسبه لي كومباراتيف غادي نقسموها كذلك على ثلاثه
trois colonnes اللي هما égalité, supériorité, infériorité. Égalité, supériorité. ما كفاتنيش هنايا الرسالة، غادي نحاول نصغر شوية الرسالة باش تسيني في هاد الخانة. supériorité, كتبان كتابة. Alors, égalité, supériorité et infériorité. بالنسبة les superlatifs, عندنا supériorité. Très bien. Supériorité et infériorité. infériorité. مزيان. وغادي نعطيكم دابا المثال ديال كل حالة. فاش كتكون عندنا l'égalité, on utilise les termes comparatifs. Très très bien. نستعملوا aussi que ou bien autant de que. Et je vous donne l'exemple. On dit tu es aussi bavarde qu'une pie. Tu es aussi bavarde que une pie, ça veut dire qu'une pie. Tu es aussi que. Tu es aussi bavarde qu'une pie. هنايا عندنا l'égalité تساوي بمعنى أنه فرفر بحال لا بي. واضح؟ هنا كاين l'égalité تساوي. Ou bien on peut dire elle a autant de qualités que de défauts. يعني les défauts اللي فيه ولي qualités عندهم متساويين. elle a ما عنديش لاسباس فين غادي نكتبها هنا، غادي نقولها لكم غير شفويا. il a autant de qualités que de défauts. عندنا دابا plus que عندنا فاش كتكون supériorité كنستعملوا plus que ou bien tu es plus sévère que d'habitude. نستعملها plus que. Tu es plus sévère que d'habitude. هنا استعملنا plus que. علاش؟ لأن عندنا la supériorité. هاد النهار راك sévère
أكثر من معتاد أكثر من هي plus que. دابا فاش كتكون عندنا l'infériorité moins que ou bien moins de que. هنايا فاش كتكون عندنا l'infériorité أقل من أو أصغر من. On peut dire la voiture est moins rapide que l'avion. La voiture est moins rapide que l'avion. Alors قارنا السرعة ديال السيارة مع الطائرة. شنو بالنا؟ بأن la voiture est moins rapide هي أقل سرعة من الطائرة. جيد. Alors d'abord عندنا les superlatifs. Les superlatifs. Cette brebis est la plus عندنا les superlatifs le plus, le, la, les meilleurs. Le plus, le, la, les meilleurs. Je vous donne l'exemple. On dit cette brebis est la plus petite du troupeau. La plus petite du troupeau. Qu'est-ce que ça veut dire troupeau? Le troupeau. Ou le qata'. Alors, cette brebis est la plus petite du troupeau. هي صغيرة في القطيع كامل. في القطيع كيكون عندنا لي موطون، كيكونوا عندنا وعندنا حتى لي شيف وعندنا حتى لي بغوبي. وهاد لا بغوبي مثلا هي الصغيرة فيهم، هي الأصغر. واضح؟ عاد زادت. Maintenant l'infériorité كنديرو le moins ou bien le, la, les pires. Le moins ou bien le, la, les pires. واضح؟ دابا هذا الجدول خصنا نحفظوه عن ظهر قلب باش دائما الا كانت عندنا ليغاليتي كنعرف شنو غادي نستعمل سوبيريوريتي و بيان لانفيريوريتي كنعرف شنو غادي نستعمل نعرف فوقاش غادي نستعمل بلوس كو فوقاش نستعمل موان كو واضح فوقاش نستعمل لي كومباراتيف وفوقاش نستعمل لي سوبيرلاتيف